Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya añárar bidiyó mazé hotá hoiyúm de Arkanor zobinor bútoror hotá. Kessú añárar musolman báiyain de añárar Ruáingga koume Mog bagir fokkóttu aiyóre bicí cúndor goríyore boyan gorédde dahá zar, boyan gorédde fúna zar. Mani militherire maijjé de, yárbaade iín honó Ruáingga noó, endilla hoiyóre gobá dedde dahá zar. Mogor híin Ruáingga ziín Hoiyasórir mazé maijjé, te yían duniyaye zani faijjé, duniyaye hoi faijjé, yárbaade yó añárar koumor hálot endilla de, añárar koumore ek thiañ dile uri dibou, ar ek thiañ dile siri dibou, endilla zindigi añárar koumor. Te etolla gorí añárar koum ibá 70 bosór foijjonto Mog bagir, Mogor baade, sori, Mogor baade Borma koumor dalali gorí goríyore accíl de héndilla koum. Te héndilla uggwá koum ibáye ehóno de Arkanor zobinor mazé already héndilla manúic ókkol asé. Zendinor demakor mazé asé de, ítara hámica hámica tái faribó. Ítara hámica hámica tái faribó Arkanor zobinor mazé. Yárbaade Mog bagi yó hámica hámica táibo, héndilla hoiyóre, ehón Mog bagir fokké aiyóre boyan dedde, héndilla dahá zar. Te ziín militheriye niki boyan goijjé, Bomu Zomin Tung buli hoiyóre zibá uggwá Rengunor mazé, Nefrodor mazé táke, íbaye hoiyé de hotá dinor uddani añárar koume fel gorí feler. Mani fek bana feler, golot bana feler. Kiyá hoilé añárar koum ibá hondilla de onora becók zano. Te etolla hoódde añárar koum ibár ziín niki hálot ehón asé, híin no bodolibó otodin fán, zetodin fán tuñí nizoré nize no bodolo. Te Mog bagi eddur powerful keéngorí ói faijjé? Dóro example, Mog asé de héndilla zagar mazé hítara powerful ó en hoilé osubida nái. Yían mani 100% óit fare. Yárbaade Mog nái de zaga ziín Mondu Busidong asé, iínor mazé de kiyólla edún powerful óiye ítara. Ére Mog bagir gula ókkol, camic ókkol, tabbegiri goré de héndilla manúic ókkol beci asé. Hétolla buliyóre ítara powerful óiye. Ar Ruáingga koumor solasoli bare, Ruáingga koumor hálotore ítara bála gorí buzé, kiyólla hámica tuáñr góror mazé tuñí zodi girós óile, nokor ókkole, soñijja ókkole, ailla ókkole, gour ókkole keéngoríyore ham goré, yíanoré tuñí buzí faro. Tiyá yó same to same, añárar koum hoóde dinore nokor banai raikkíl, gulam banai raikkíl, ailla banai raikkíl, tabbe banai raikkíl, nanan dóilla banai raikkíl de hétolla hámica Bormar sorkaror ficottún fúañti Mog bagi, Mog ókkol iín terrorist Rekhain, terrorist Rekhain, Mog iín accíl. Hétolla añárar koumore bála gorí buzí fare ar bála gorí siní fare, koum ibáre hondilla goríyore camic banai fare, koum ibáre hondilla goríyore tabbe banai fare, yían ítara bála gorí zane. Te yárbaade ehón already Busidongor mazé zedún manúic asé, Ruáinggar fuain, ére 90% manúic Mog bagir tabbe ar dalal. Yárbaade ar zere Mondur mazé asé, ére yó 90% ttún ar beci manúic Mog bagir tabbe ar dalal. Te ehón tabbe dalal iín hottó hótom óibo engele? Óite fare ankorib Bormar sorkare mariyóre, Bormar sorkare Mondure háli goríbo en hoddé fúna zar. Yárbaade Mondure zodi háli goijjé en hoilé mottor Mondur mazé tabbe asé de iín ammotto hoikká fara zaibe? Borma koumore ikká fara zaibe, ikká buniyóre ammotto tabbe goríbo. Ódode ítara táibolla kucíc goríbo, ítara honó daiyór Bangladec táibolla kucíc no goríbo tabbe. Te etolla hoódde koum ibá héndilla, yar age yó, zeéñtte Mog bagiye maramari dibar age, tabbe ziín goittó, híin Borma koumor tabbe accíl de. Ammotto ítara ammotto no honnane táigiyé, Mog bagir yíano táigiyé. Te etolla híin hálot buzíbar, ítara hálot buzíbar thaim, yárbaade búror gorí ulthi zagói. Te héngila óile tabbe hodin hámica de tabbe gorát táibo, añárar koum ibá tabbe gorár mazé zindigi tobah ói zaibo de yían dahá zar. Tui ziín niki añárar koumore maijjé, híin duniyaye bisar loi di faribó né no faribó? Duniyaye hók loi di faribó né no faribó? Te ki gora foribó? Nizor koumottún, nizottún, añárar koumottún kucíc goríyore nizor hók nize loibolla kucíc gora foribó. Yían óilde main point. Te añárar koume dóro hók loibo añkor. Ya 70 bosór guzori giyé, aró 70 bosór cómo intezar goró. Añára juwani thaim iín fúrai zargói. Toi héndilla eggúa cómo aibó de, zeéñtte ar hodún añárar nosól aiyóre añáráre gail dibo de, héndilla eggúa cómo asé. Kiyólla añára ya uinor gail dir furikká ókkolore, furikká añkor. Furikká iín furikká no accíl, ítara mujahidin accíl, ítara hók loibolla sail, ekkán dec banaibólla sail, uggúa koumore koum banaibólla sail, uggúa zatore. Toi añárar koume ítarare furikká buli, hóraf manúic buli, ya zeén naforot gorér, héndilla goijjé de, dui fath óil de. Dui fath ya zeén Bangladecor kúle kessú manúic aigiyói, ar kessú Bormar kúle táigiyói, héndilla yar thaim ibá mazé yó, héndilla dui fath óiyore, kessú manúic Bangladecor kúle aigiyói, ar kessú manúic Bormar kúle táigiyói. Bormar kúle táigiyói de íne beggúne furikkáre naforot goijjé de. Toi yá yó same to same, añárar koumor freedom fighter zete dóilla átiyar dóijje de group asé, inore naforot gorér de hone, Bormar bútore asé de moóicen dine, ine ítarare ki hoó, terrorist buli hoór, hóraf manúic buli hoór. Toi báfi sóola. Ítara ze honó mura zagar mazé asé, héen goillé dahái dibo. Dahái dile mottor zaiyóre mok bagi cápa mare, dóribolla kucíc gore, maribólla kucíc gore. Yián to hoddin age onora fúinno, ó Islami Mahazor kessú bek tek, UNHCR or marhá buaiya bek uddá asé, hére añí entu foto diyum. Etolla homodde, ítara bek tek faiye, deci fatila faiye, fan tan faiye. Te Islami Mahazottún honó átiyar nai, sóru samana nai, endilla ostro nai, ítarattún honó beci manúic nai. Endilla hoggúa hoggúa manúic, endilla zaga bozaga zaiyóre soói táikke, endilla Arkanor zobinor mazé, ítara zaiyóre mani añára eggúa group, añára eggúa tonzim en hoiyóre namor mazé, listor mazé asé, Islami Mahaz buli hoiyóre. Tarattú honó átiyaror endilla honó rasta nai, átiyar kine de endilla rasta nai, sóru samana kine de endilla rasta nai, átiyar kine de endilla e nai, átiyar asé de nai. Noóile tarattú duwa tinna fañs sótuwa átiyar táibo. Te iín loiyóre ítara ki fight goríbo, ki lorai goríbo, yakkán. Nobi sinnattú endilla asé, uáñttú átiyar asé diya. Te yar baade oinno oinno group ziín asé, RSO, RSO ttú 20, 60, 80 wá anik átiyar asé. Te giyattún ARSA ttún 1400, 250 anik átiyar asé. Yáttu beci nai. Te total milaiyóre, beggún milaiyóre 300 átiyar no. 300, 350 beci óiye en hoilé Rohingyattú. 300 átiyar, 350 átiyar loiyóre tuñí lorai goríyóre giya gorí faribá né? Kamiyab óiba né no óiba? Te tolla añárar koumottú ki gorá foribó? Ekkán unit or mazé aa foribó, ekkán mani platform or mazé aa foribó. Aiyóre beggún de dui teilla átiyar dóijje de báiyain asé, beggún ekkán zagar mazé aiyóre, ekkán moidan banaiyóre, eggúa field banaiyóre, endilla eggúa group banaiyóre, endilla armed force buli hoiyóre, añára Rohingyar armed force, Rohingya People, Arakan Rohingya People Armed Force, en hoi dile faribó. Mani, public or force iba, beggúnor force, buijjó né? Te endilla gorí gorí ítara goríbolla no sar. Ehón target óile RSO, target óile ARSA re hótom gorón, ARSA r target óile Mog bagire hótom gorón, endilla endilla ehón targeting soler de. Te tolla homodde Mogor ARSA ye kessú báiyain de social media ma hoddú fúna giyé, Islami Mahazor maijjé de hére ARSA ye zaiyóre basaibólla giyé fight gorér, en hoór. Yíanor honó information ARSA r torfóttu neelai no de, ar faiyé de endilla ye nai. Ín ede social media ma ziín WhatsApp group or mazé asé, fadda ókkol, índine fake news banaiyóre, fake hóborore, endilla koumor muúntu raké de. Yían sóiyi no. Te tolla homodde iín óile añárar koumottú beci zorurot. Te uggúa gura fua, zibá refugee camp or mazé accíl, ki nam itar nam? Sodulla, sorry. Gura fua be. Íba ehón ya boddo óigiyoi, Amerikar mazé fonna forer, endilla, ziín niki scholarship loiyóre giyé, scholarship hoilé feri school or mazé fonna foraibó en hoiyóre loi giyé, loi zaiyóre íte ehón ede fonna forer. Te yar baade íte UN or zibá ejlas óibo hoór, giya hoóñtte aiyédde macór 31 tarík né 30 tarík, thaim íbar mazé híte hotá hoibólla endilla chance faibo. Ítattún zibá uggúa niki añárar koumor media asé, Abdul, ki nam? Abdul Hái en hoó de eriya, sorry. Abdul Háiye hotá fusár gorédde re, íte hoódde añárar koumottún uggúa mani endilla uggúa átiyar dóre de group banon sa, zibár zoriya añárar koumor átiyar dóre de ín duniyai sini fare, átiyar dóijje de yián, ar duniyai hoó, UN e hoó, oinno oinno sorkar ókkole hoó, éilla gorí bananán beci zoruri. Te ín banaibó keéngorí yián hoilé, íte hoiyé de dura, mani íte aró bóut cúndor gorí buzái diyé, mogor añár gán aññí hoi. Ín banaibó keéngorí yián hoilé, añárar koum zettór mazé ettefak ói zaibi, baár decór mazé, bútore gun zettór mazé ettefak ói zaibi, yar bade refugee kemfor mazé ettefak ói zaibi. Refugee kemfor mazé ettefak ói yián hoilé mottor, ehón zaiyóre baár decór mazé zin niki leader ókkol ar, hínottú automatically ettefak ói zagói foribó, ekkán platform ot ai zagói foribó. Te aizar mottor zin baár decót asé, tuáñra baár decór mazé lobby goró, ham goró, añárar uggúa tonzim ibár nam diyóre, yar bade tuáñra zin ham goríba, ínor credit eçé aá foribó. Faida laf gunari eçé aá foribó. Héngila hoó foribó. Yar bade ar refugee kemfor mazé zin asé, híndine lobby goríbo, ham goríbo. Ítararó faida nuksan ín hoçé aá foribó, moidanot za foribó. Mani zin goré ín. Ar hítararé zodi éilla gorí back goró yián hoilé mottor, éilla gorí ore zodi ore, tararé zodi ore, fisóttu zodi ore help goró yián hoilé mottor, tará automatically sokto group ói zaibi. Yar bade baár decóttun añárar koumor zin niki leader ókkol ar, ítara yó modot goillé, ar duniyai yó zodi modot goillé, zin foicá faibo, ín loiyóre zodi sóru samana kinilé, oinno ekkán decóttu training loi faillé, átiyar loi faillé, sóru samana kini gólai faillé, yar bade héndilla gorí ore doro óibo, noóile doro no óibo zindigir mazé. Te tolla homoddin beci zoruri añárar koumottún. Hín goríbolla añárar koume toiyarir mazé nái, hín goríbolla kucícor mazé nái. Busidinga, Mondiya, Fukkuilla, Fosinguilla, héndilla zindigi zaibo de añárar koume híne. Naforot añárar koumottún héndilla asé de. Ezzonolla ezzonottún beci naforot ín. Añára dekí, añára hoi fari, baár decór mazé asé de. Hontú hondilla naforot aiyé de yián. Hondilla naforot goríyore añárar koume koumoré hínsa goríyore hotá hoó de yián. Te tolla homoddin ín beci afsus lage de hotá, añárar koumottún beci zoruri ekkán ham gorónnan, ekkán platform ónnan. Eto dóilla, edún, eto dóilla, óra zora banaiyore, zar boitta te te leader. Toi ehón hás gorí onorá refugee kemfor mazé zin fañs só fuain baiccé, fuain ín hoilla gorí baiccé, yián aijjó full detail aijjó añára honikka hoi no fari. Yar bade social media mazé beggúne hoór. Toi beggúne hoór de héntu añára fúinni, tarár loi aññí contact goríbolla sai, mogor contact gorí no fari. Kiyólla tarár lombor mazé tarár hotá hoibó de héndilla kucíc goríbolla, kucíc goijjé de asé. Yar bade hítara zin noya noya fuain ókkol tíaiyé, héntu uggúa fua uçíyore endilla beci gail tail der de fúna zar social media mazé. Ín beci hodún golot hás goríyore. Ar hodún maincé ítare mari félabolla hoódde fúna zar. Yiáno golot. Te tolla homoddin añárar koum endilla óile ettefak ónniya. Na ettefakir mazé zaibo de héndilla rasta neeledde. Ettefak no óibo de héndilla rasta dahá zadde. Héndilla hálot bonedde. Kiyólla itu gail der, uitará yó ítara maribólla hoór. Tui zin hotá hoór social media mazé, hín ite yó cúndor gorí ore rakíbo, mek gorí gorí añáre maille ítara maijje de héen hoiyó. Uggúa clip hín ite haçi haçi rakíbo. Te rakíle mottor, te baade ar zettór mazé ítara honikka ai mari dibo, yar baade ARSA r funot bazi zaibi. Yián óilde sóiyi hotá. Te tolla homoddin acá gorí onorá buzi faribólla cesta goríyo. Te ehón añáráttu beci zorurot, beci dorkar, añárar koumottú ekkán platform ot aiyón. Añára baár decór mazé sóke dekír, walla billa tilla gorí homoddin añárar koumoré duniyaye zendilla naforot goré, duniyaye zendilla niki hotábattára hoó, duniyar maincé ín fúnile foroda fáçi zagói, sina bútore foran asé de neli zaito sá dór fore, ocánti lage de. Hás gorí gorí añár hálot aññí nize hoi faijjí. Hondilla naforot gorí diyan. Añára honókka kessú nogorí, eilla górot boi tákile dani, aiyóre ar uggúa maincé añár górot mazé góli dhañthi gorér engori dani, híyanor mazé añára zodi ekkán matile, ekkán hoile, tui kiyólla añár górot góillos, añár górot kiyólla dhañthi goijjós engori, híyanot dani golti. Tui bidecitta de tolla. Te tolla homoddin báfibar cesta goríyo. Arkanor zobinor mazé Bormar sorkare zetodilla Rohingyalla kanun banail, beci easy kanun, beci hóñc kanun, beci asan kanun, beci Rohingyare hóñc gorí ore di rakkíl de endilla uggúa kanun. Mogor añárar koume bodnam gorí félaiye duniya gagura. Borma sorkare añárare endilla goijjé. Yián golot. Te tolla báfibar cesta goríyo. Duniyar mazé aró kanun asé de, yían tuáñra házar guna hóraf, házar guna dangerous. Bordac gorí no fare de endilla kanun ókkol asé duniyar mazé. Te tolla buzíbar cesta goríyo. Onora ziín deikkó, híin cóñço cóñço hotá fúinno, cóñço cóñço hotá deikkó. Duniyar maze neilile aró dhoóñr dhoóñr hotá, aró dhoóñr dhoóñr fúniba hálot. Tetólla ín Allaye añáráre beggúnore hefazot gorouk, añárár koumoré sóhi salamot rakouk. Te eddúr óile kafi, duniya yiánor maze hálot soledde ín loi, añárár hálot loiyóre mafi sai. Duniyar manúic hoikká zar, añára hoikká zair. Duniyar manúic hoilla gorí soler, añára keéngorí solir. Añárár koum endilla zora zora kella. Ella na ettefak kella. Ín beggún añárár koumor naforot. Koum ibá honódin essór lói no faribó. Duniya yiánor maze history onora héndilla Kuran hádis fori zano de bái ende hoi faribá. Duniya yiánor maze Allar maze azab dede koum ibáre, ze koume nizor koumoré nize zulum goré, nizor koumoré nize rape goré, zena goré, nizor koumor bútore zena am ói zagói, yar baade héndilla decór maze ziyán asé, decór zaga tuñí aiccíla, zaga yiánor maze aiccíla de thaim ibár maze. Yián eriyar zandar sisoré tuñí beci naforot goittá, beci zulum goittá, cúndor gorí táito no dito, faik foccúre maittá. Te híanolla buli Allar maze azab de héen hoódde. Añárár koumottú ín beggún fa za. Añárár koumoré tinnán sisolla azab diyé de Allar maze. Tetólla hoódde buzíbar cesta goríba. Allaye azab diyé de héen, añára azab híanoré lefélaiyóre, Allaye insánor diloré bodoli diyóre, añárár koumoré ettefak gorí diyóre, nizor koumolla, nizor decólla ham goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.